in jong kilom sel na hi. Tichun, bai. Tulai hi dukan gache a, akihol jong chu phana a, agom lam hi kive ta, WhatsApp a nan houpiu le, kangkar hiche jong, hiche jong ati le na. Dei chu lupna jong bazar kai thei ta chu. Hia hi thil ho jong hi ga vetsah le min an vet na na. Thil hi kin ka gel a na ama. Facebook a ka i phat in kin ka vet jing kin. Kangkal hi, kangkal akiti vang a chu apui jing na. Experience nei chu ka bei chu chu na. Aman lai cha cha chu lang um na. Ahivang a akihei um na. Um hei lou ta na. Kan te ni hu ji le ke. Marup bol hon nan bol ni na. Kei koma la dan dan a, kei koma nan sei ji mo ka. Chi kisula ham kita lang hom lou. Ti chu la ka khot. Kho hi suhla ngai hi, a kho hi, a ti chan hi. Ti a chan a. Ana chu na. Sat dan dan chu, sala jing e. Pai nam. Pai val val e. Comment a hin sei la. Nu jong lunglhai sei le. Thil hi khaina hi. Mi alunglhai lou a le ei a dinga nom lou na. Hi mo na. Chu hi, khat ha, kihet thim ha na hiti la hin, akhina mai mai kisem le na. Na di sat di ha. Chu ana. Le akhina um lou na. Chi khina um lou, ta kitor jing di hi ja chu kikhit lou na. Okay. Ani chun bol sah tang. Akhat jong chun ikhat deu thei a. Chi hi ong. Hup thei a. Ahup chu hup thei, khi thei lou di. Ei, akho he. Khat khi thei lou di ha. Ajeh chu khat hi, hita kikhit hi a chu ala kit di chu na. Jil ngai na. Ahi chu hichi kitol le le thei hi ja hi na. Khat na kho lou. Chi order hin bol a hi, keima tah in size ka la a ka tia, tua hi keima, keini mama ka chi hana ka khai han hi in, hiti ja hi kituh chan ahin na. Jan hi ngel jong chun aman tam khat, amo sei a ka khui le, ka khui le, neo ta chu o. Amon 5 by 6 half ati chu 5 by 7 a ka khui vang a neo. Alup nau chu 5 half by 7 half hung hi na. Hijeh a chu kangkal order nom hon jong kiphat lam lou hi la. Nei hung tepi in lang, nei hung khaipi in nati jing thei u hi. Kiphat lam angai hi ajeh chu. Eima tah in iti a le, ahoi ji hin ei jong ilungdam na, ithil khuina a mi alunglhai chu ei jong kipah ahi in. Tahi aneinu jong kipah se hi kituh chan ahi e tahi. A in jong anop ji in, a fresh that jing e hoi dan chu hin ve ni. Ka kipah e kei jong. Hoi dan chu na, kituh chan chu. Hai la chung ka ding nai da photo hung lang. In jong anom in, langa lim kila ho jong anga thei tapouvin. Lim kila ho jong. A camera hoi vala na le. Camera hoi ham. Kila. Ama phone a chun ngai di sat chala. Phai, phai. Ai, hoi, hoi. Sat toipi bong noi ngai hi. Pung nga ta. Order hin bol jing un, kiseimo tah in hin lhauvin. Lhauvin, asem hi, okay, kasem hi, atui e, tui cha.